Cela sihlale phansi bazalwane egameni lenkosi. Angibingelele ubaba uNdaba uSokhaya uRethalana, ngibingelele kakhulu usibali Bishop Makhanya abafundisa ngibele ngihlanganise nangani nginqaba izinkosi elana ngenxa isikhathi abazalwane umuntu uphuzile kufika usathana usomathuba la sihlangene khona abagcwele nakho-ke kufuze singakuthathi for granted bazalwane ukuthi kumele sithi siyokwenza into enhle sibe siyigada ngoba usathane vele ithukuthelo nje kusivele yaphakama ukuthi mhlanganelana ukuthi behlangane kumakhazana ukuthi khona lokhu kuphapha ukuthi behlangana kumakhazana behlele emakhaya sekuzona ezazitheli zona lezi ekhipha abantu emakhaya kubantu. Ngibonge igama lenkosi soba isikhathi njengamanje ekuyoshaya is 8 minutes to 9 ngakho-ke akumele ngifike ku-10 bazalwane, kumele ngikhulume into efishane nje kakhulu. Ngibonge igama lenkosi. Ngine experience lesithiwa ngokuswela isonto. Khona lento uNkulunkulu ayithina ngabe ikhuluma bese ethi mhlawumbe uqonda kwethu phela akulingani. Besithi umuntu Nkosi yami sengizothini bantu ngoba sekuthatha inhlelo abantu lapho kushiya sekuthatha konke ekhohle ukuthi uNkulunkulu akabeke endlini abathathayo kodwa ubeka abaconfirmayo into ukuthi nangabe uNkulunkulu ekakhuluma into abeyikhulume kuwe ekhuluma komunye futhi lento ayikhulume kuyo iyo phela isiqiniseko lesi so ebandleni nje bunento ngithi yazi ngifuna beyikhulele ukube bengikhumbulile bengiyothi abakhulele liculo nesonto lelona oseduze kwami eqalelo loculo sambe izolo siyokhula kwenye ndawo awubithi sebeze bacula bengizothi abacula iculo lakethu namba 19 ngabikuthi evele lo ngapha leculo ngimuzwa uqeda ukumalana ekhuluma into okuthiwa zokhuluma ngayo nje le kabathi beyayobona ehlangana kodwa umdluli ngoba uNkulunkulu seyikhuluma lento seyiright enye into ayithi umsindo udinga uzwe ukuthi uNkulunkulu khona into ayishoyo ukuthi lento eyenzeka la uyayazi ngoba esinye isikhathi ekufuze kubeke ukuthi lento eyenzeka la uyazwayo noma sebengetha abanye abayazi kodwa uNkulunkulu uyayazi. uNkulunkulu usevumile ukuthi lento lena uphakathi kuyona sesimbambile ukuthi uNkulunkulu kanti lento uphakathi kuyona. Wabona kunama case kuthwala udaba ke sitholele ukuthi obani ebebephakathi sibe nodaba onjengana mhlawumbe bevele kodwa siyakwazi nathi kumtrace uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu kanti sixabe into asezulu nje nawe uphakathi lento phakathi uNkulunkulu emntwini qinisekisa ukuthi akanike oseceleni kwakhe khohlwe kuwe uNkulunkulu akanawo umoya wabantu, unomoya wokuthanda abantu. UNkulunkulu ekwangena phakathi kwabantu babona ubanika bonke ama-talent bese kuya ngokuthi umuntu elakho usebenzisa kanjani. uNkulunkulu akekho umuntu ongeninwe utho. Ngibonge igama lenkosi. Kusho ukuthi ngamanye amazwi sonke sine-package lapha yonke khona nje into esibekele uNkulunkulu. Ngakho siyabonga-ke bazalwane. Njalo uNkulunkulu nangabe kwenziwa iy'nkonzo lo wenzayo akabenefit kodwa ababenefitayo abenzelwayo. Na uNkulunkulu ethuma umuntu othunywayo akazuzi kodwa kuzuza athunyelwe kuwo. Sizwana bazalwane
uMose nayithunyelwe eGibhithe uMose akazuzanga lutho kwazuza ama-Egyptian ukuthi ephume eGibhithe ama-Israyeli ukuthi ephume eGibhithe. So uMose wathola elunye usiza alithola alithola mhla kuthiwa kalanga ama-Israyeli eGibhithe. Awubabonge igama lenkosi. Kodwa ikhona into eshopi ama-Israyeli angazi noma ayibonga yini ukuthi akahlala nabasezulwini phakathi kwabantu abangahlali nabasezulwini. La khona lithi iBhayibheli ndakamhloli kwake kwaba nendawo laba abahlala khona angazi noma babephanishwa kuyona eyayibizwa ngokuthiwa iGosheni. Thale ndawo ababehlala kuyona bazalwane kwahawu mabonke kwavele kweminyama yonke indawo kube nelokushedi yonke indawo kodwa eGosheni kwehlugiswa phezulu uzokhanyisela laba abahleli eGosheni la okumnyama khona lezizwana bazalwane la mina ngisho uIsrayeli bazalwane ukuthi phezulu kwethopo uIsrayeli wake wezwa ukukhanyiselwa uNkulunkulu kumnyama phezulu. uIsrayeli bazalwane wake wezwa ukukhalwa kwamakhelwane selufile kodwa lendlu kaIsrayeli kungafiwa kodwa kube kufuna into efanayo nalena elayindlu ngoba kwakufuna abantwana babafana abanamazibulu wayekhona nasendlini zabakwaIsrayeli. Malibona igama lenkosi wayekhona endlini zabaGibhithe kodwa ethevuka lo mama ekhala kodwa ngapha bekhala yini sithi sihlezi endaweni eyodwa kube khona into eyenzekayo ngapha kodwa ingenzeki ngapha la ukuthi uthe uhleli phakathi kwabo wathi angikwazi ukuhlala phakathi kwabantu ngihlale njengabantu kodwa ngizohlala phakathi kwabantu bese ngicela uNkulunkulu ezohlala nami phakathi kwabantu ukuze nasidlule lapho izinto ezishaya sonke kanye bese kuthiwa welele kanjani ngaphesheya ngoba mina lento ekushayeleyo ingenzeka ngavithimala ngasala phansi na akubanga wena khona ufike wathatha wokuphakamisa wathi ngaba wena kangasahambi wena uhamba yena uhamba nawe. Malibona igama lenkosi. Mkhona bazalwane abakhaza wamsuzwana kodwa into uyaphuma naye emakhazeni nawe malibona igama lenkosi iyophinda umsika bonke malibona igama likaJesu. Sifike kabe enkosini bangcono bishop bafike uNkulunkulu esekhona thina sifike uNkulunkulu ekhishwa engasekho ngoba ngikhipha uNkulunkulu abantu ongenani bafuna ukulanda onkulu kuphuma uNkulunkulu ekhishwe wonkulunkulu. Sifika lijikiva ngelibala khona lokuthiwa uNkulunkulu sisabongile okwamanje. Wena ungazi ukuthi kanti khona into abayifihle ngemuva okuthiwa isebenza kangcono kunoNkulunkulu kodwa ababekezelayo bebambe sivumeni sabo sokhona bethi ngeke ngasuka kuNkulunkulu kuze kube phakade ngiyabizwa ngiyagodola makhaza ayini sifunda Luka chapter 18 khona uzofunda kufunda verse 35 Luka chapter 18 35 to 43 sizobe sesiqeda bazalwane sizobe sesiqeda. Ngicela sifunde. Kwathi esesondela eJerikho impuputhe ethile yayihlezi ngasendleleni inxiba. Insizwa isixuku sidlula
isizwa isixuku sidlula yabuza ukuthi kuyini lokho base beyitshela ukuthi kudlula uJesu waseNazaretha. Aphindele mfundisi Numbers 36. Uthele isizwa isixuku sidlula isixuku senjani sidlula isixuku senjani sidlula yabuza ukuthi kuyini lokho. Okay, base beyitshela ukuthi kudlula uJesu waseNazaretha. bese beyitshela bathi kudlula uJesu waseNazaretha. Neza wasabani uJesu akeze khona kulo ongaboni. uJesu wenza njani uyefunda siyazwa lo ongabona akeze kuyena ongaboni. uJesu wenza njani bazalwane uyadlula kodwa lo ongaboni kwavele wezumsindo wetedlula wathi khona izinto ukuthi noma ngaba uzazi ungayiyeki zidlule zingafinyelelanga kuwe. wathi ngicela manibonge Inkosi manibonge imfanele ngicela kunento awubonge igama lezini ngahlangana manje ungadala inamasiya uthi khona into edlulayo akukhala ngicela badlula lento edlulayo awubonge bisho kudlulita kodwa akatheni ukuthi kudlulita uyayizidi dlula uthi lento edlulayo ikwazi ukudlula ngisho ithule indlela kulento edlulayo nakho intoni la ngabangiboni nebazi udaba lokuthango ngalo ngozake kunenibonayo awuyezemhlungilito ababonayo bayibona idlula abangaboni babona into edlulayo uthi ngalo ubuza ukuthi khisha ukusinda lento edlulayo ngalo ubuza ukuthi lento edlulayo maye ukakafayona yini lento edlulayo na bata babonayo bengayibambi into edlulayo ofuna isizwa isixuku sidlula yabuza ukuthi kuyini lokho. base beyitshela ukuthi kudlula uJesu waseNazaretha. Yazi iBhayibheli nabazalwane yazi iBhayibheli iBhayibheli bazalwane yayo iBhayibheli bathi iBhayibheli laBishop kudlula isixuku kodwa enkulumeni sithola ukuthi akusazona isixuku edlulayo sekuJesu odlulayo kodwa iathi liphele awuboni igama leNkosi impendulo likaThixo kudlula isixuku. isizwa isixuku sidlula isizwa isixuku sidlula ukulesiqoka sidlulisa yabuza ukuthi kuyini lokho. ubaqonde igama leNkosi uyabona ukungaboni kwayo uyayenza ukuthi izumsilithi kuyini lokhu okudlulayo. isizwa isixuku sidlula yabuza kuyini okudlulayo. base beyitshela ukuthi kudlula uJesu waseNazaretha. Kukhuluma munye nabebhayibheli wathi wena uNkulunkulu uyafosha uhlangana samani abaqonde igama leNkosi uthi hayi akunasiqoqo esedlulayo uJesu. isixuku esizwe uthini ukuthi uthini umuntu yayisimemeza ithi Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Esenze njani bazalwane? Esenze njani? Sananazi akamemeza isixuku umemeza uJesu kodwa identify nje isixuku wathi no angizuyibamba lesixuku ngifuna uJesu esixukwini ngoba angikwazi ukuthi ngibambe ngakudingi ngisho khohle ngudingayo ngakho mina ngifuna uqobo lwakhe uJesu. ababehamba phambili bayikhuza ukuba ithule kepha kwayikhona imemezelo abantu ke la
abantu ke labo benze njani abantu yizwa abantu abahamba kubazalwane ubabheka abantu abahamba phambi kwakho manibona igama lenkosi uyabona nje isobu uyabona nje mntakamdluli into elimazayo kulezi insuku akekho ofuna ukuovertake umuntu kulezi insuku nje sinawo umoya we-competition yabona akekho ofuna ukuba semva komuntu wonke umuntu umsithela nami ngifuna ukuba phambili awumanibonge igama lenkosi awumanibonge igama likaJesu bathi phambili ababehamba phambili bayikhuza ukuba ithule kepha kwayikhona imemeza kakhulu laba phambili ikhulu zesonto zathi umushinqoso manibonge igama lenkosi ngoba la emasonto nasekugcibeni umkhuba kuthiwa uzomushinqoso so isikhathi somsindo lesi uzomushinqoso shona hamba isizwe sathi kepha kwayikhona imemeza kakhulu yona manake kwavele nje lo muntu lona wakade eqale ngegiye phansi bancede bathi ngifuna benze ihlakazi beyibone namhlanje ngifuna ukubaphoxa bebone ngizomemeza bashidumo bathi ngizomemeza yes ababehamba phambili bayikhuza ukuba ithule kepha kwayikhona imemeza kakhulu yona ithi ndodana kaDavide ngihawukele ubani uthela yonke lempumputhe lenyakanyaka ekhulumayo uyabona usufike lapho uNkulunkulu afuna khona ukuqashunisa khona awuthelwa abantu ukuthi kumele uqhubeke kanjani mhlawumbe uNkulunkulu efuna ukuqashunisa uvele kukhalakathele amazwi lapho ukhuleka uNkulunkulu kwazi ubhuleke uzokhuleka into uzwe ukuthi waba uzwe uNkulunkulu uzwe ukuthi ngayikhuleka into enamandla waba wafika lapho nokhuleka khona umkhuleko okufisa ngezithu sengathi ngake ngibuyele umkhuleko umkhuleko kunamagiya akhona ngibonge igama lenkosi umkhuleko awuyona into yodwa sonke insuku kodwa umkhuleko uzwe ukuthi ayilona kunqindiwe ngibonge igama lenkosi uzwe ukuthi ayina mhlanje akwenze kodwa umkhuleko ongathi ungakhuleka u3 hours wonke ukuthi uyaflow in the spirit uyezwa ukuthi abasezulwini baqathile ngibonge igama lenkosi kahle akonakeleke noma ungezwa ukuthi uyakhuleka uze kushwaka uzwe ukuthi ngathi uyabhibhidla kwenzeki lutho as long as ubhibhidlela kuyena kwanele kunokuthi uzame ukujabulisa abantu ngoba sijabulisa abantu sifuna ukusaba yes wema ke uJesu wenze nami Jesu wema ke uJesu Jesu wamenyezwa uPlanman uJesu wamenyezwa indoda engaboni uJesu wamela indoda engaboni uJesu ehamba nabantu ababonayo manibonge igama lenkosi uJesu kwathi kunabantu ayehamba nabo abanjani bazalwane ababonayo ngoba abangaboni basebenazi izibuko zokuthi uyabona bevele bebona manibonge igama lenkosi siyezwa bazalwane wamiswa umuntu ongaboni ngesizwe ukuthi umise ngani yini lento eyenza uJesu edile injini yakhe wema-ke uJesu yes wayala ukuba ilethwe kuye hawuswa ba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 b
icondition ngokomthetho ayivumi ukuthi lo lingamisa uJesu. Kodwa uJesu uzwa ombizayo esesimene singabe yabasendoda ayimbizanga uJesu nje kuthiwa ngithi yambiza ngokwesidingo sayo. Isidingo senza ukuthi uJesu efunde okukule yandoda. Somebody was like ngokwemvelo yethu esayini ngoNkulunkulu khona usawubona okwazi ukufunda ukuthi lo sabona ngesikhathi engibingelela usawubona wenjabulo noma usawubona ojabulileyo
noma usawubona odinitethile ufunda kuleli gama usawubona nje ngesikhathi sawubona bese uyaphila bese ayidodwa ngikuzwe ngathi akashoka ukuthi akaphili kodwa ukhiphe nje lo sawubona lonke wafunde egameni alikhulumileyo so impuphutheke imisa uJesu imvipho hambeni ngesidingo sayo ithi wema ke uJesu yes wayala ukuba ilethwe kuye wayakubilethwe isisondele yeah wayibuza wathi ufuna ukuba ngikwenzeleni na yabona asendiqedileke ukuze sikwazi ukubuya kahle kusasa moshikhozo kanondaba lalela bazalwane ngicela ukuzwe lokho noma ngabe ingqondo ithini kodwa ngicela ukuzwe lokho ezulwini akenzelwa umuntu into angasho ukuthi ufuna ukwenzelwa yona noma ezulwini kubonakala ukuthi yona iswele akuvunyiwe ezulwini ukunye into ongayishongo wena ngomlomo wakho hayi ezulwini abathathwa igama lokuthi mina kususe kwaze ngife kuhlupheka akubenza basezulwini besiza umuntu ngokusethe uyahlupheka kodwa umuntu kufuze ebona uNkulunkulu ngaphezulu kwenhlupheko ethi uNkulunkulu noma ngilesi simo kodwa wena Nkosi ngiyazi ukuthi umenza konke ngoba ngingevizwe icebo lakho sizwana bazalwane le ndoda iza nje lana asikho isidingo sokuthi uJesu esihluke singaka sokuthi ezothi umuntu ukwenzeleni ebebone udonswa abantu akaboni futhi nawe Jesu bone lo muntu akazebone umbuzelani pho Jesu ukuthi kwenzeleni ngoba imeko yami phambi kwabantu bayazi laba bantu akekho umuntu ongayazi lana so uJesu ubanga iprinciple yasezulwini ukuthi ke principle yasezulwini lokho kuboshiweyo la emhlabeni kuboshiwe nasezulwini nalokho elikhuluma la emhlabeni kukhululiwe nasezulwini cela uyaphiwa so ufuna ngikwenzeleni ngoba khona sangikulungela ukwenza kodwa ngibanjwa ukuthi ezulwini akanika umuntu amangokugabana Nkosi umama ukhamba conference umama bazana eqhubukele iphele inqubukela kusale ibuyele emuva nayo ubuyele emuva ethi nasendleleni ethi kambe yintona engizoyixoxa ngembusele ngenqubukela ephuma kuyona ngingayitholanga ababuye nakho abakade besenqubukele na uthi nasendleleni lo mama uthi no eke ngibuyele emuva ngoba kunento engibuye ngingayiphethe bengisendaweni lamele ngithole khona ngoba kungenzeki ukuthi besendaweni nakhona obekuphendule khona ubuye emphungaphendulwa uthi lo mama ngizobuyela futhi ngizobuyela emuva nabantu ngizobuyela emuva ngingedwa nawe kodwa into engifuke ikhona kunendawo ekade ngiyona awukwazi ukuthi lo mama wayezwile into yamadoda ake adoba ubusuku bonke awangihamba bantu ngisho iBhayibheli avuke kusena tikina manetha hlaba manje kwase khamba umuntu wasezulwini obafana nawo anginakho yini ukudla nabo aninakho bese ngithatha abalethe lokho sephansi base bathi Nkosi isidlulile ebaletheni ilanga seliphezulu namanetha sesoqinile futhi kakhulu njalo kusibona njena silokhu kusuka izolo silana wathi Jesu akuzama ukuthi ngifike nini lana ngethanda phezana manetha bathi isikini October sitadotshwa ngalesikhathi malibona igama lenkosi angazi noma ikhona kuphetha nediscussion kodwa ngiyamsola ngathi wayekhona wathi uphethe kwekha ngoba wena phela uJesu uphikiswa sizophatha manetha kodwa nje Jesu nakuma kuyinhlanzi la asingeni thina eyakho lekuthi akuya nganhlanzi utheni netha labi inhlanzi ekuthola isimangalisa esenzeka lapha amanetha ngesikhathi ibishop ehliso ayakhe ehliswa nokudla obakunika amanetha isipho ukuze ehlele ezansi obafika phansi lapha benza inhlanzi isondelele thina kodwa nase kusho Jesu yedla inalutho kodwa awungaboni igama lenkosi kodwa yedla inalutho bakalila ngolutho kodwa wona yinalo ulutho makabe babene lezelele bayibhayibheli mahlaba awu babone igama lenkosi
enethi zilibona inethi kungekho kuhle nethi izwi layidonsela phakathi hayi siyabona wabuyelana nebuyelana uhlala phansi akusekho MC akusekho chorus lead oyithathelele na ngale kakhulu namanje sesabase malibonke abantu kakhulu Nkosi akho ngezazana kungakosa inceba kaNkulunkulu ikhathalele la iconference ilapha usiyaxakeka kodwa abanjani omama sesaleleni ke manje ke ngoba bonke abantu sebahambi kanti akeze kuye lo ose altare uze kuNkulunkulu kalona ngoba ifunde into yokufuna uNkulunkulu ungafuni abantu uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uthola into ayidingayo abantu uthola into abafisa ukuthi uyizwe hayi Tudo vai indo Nkosikazi. Mama. Inda lakho le wayi. Usebe zebeni inda lakho ne. Kungathi nje wayi nje phusile nje. Usuku kanti wakukhuzeka nini lapha wayi bathi hayi namhlanje. Ngakhuzela impela. Ngidabana wayi nami. Kodwa namhlanje. Moya wami simanga. Awuthulule yonke indawo. Ubheka indawo la ongawuthululela. Awumani hathi thulula nje. Sibheka indawo. Bese singawuthulula ke la. Bese yezwa nesesumini. Wasethi loba Asetloba hayi. Lokho kufuna ukukhona kula. Ngibonga mana Nkosi. Izinto izinto esifuna ezulwini kade zaphuma ezulwini. Zehlisele emhlabeni ukuthi nje wena uyobheka ngala bekwe khona into zakho ukuthi zibuphi lapha emhlabeni not ezulwini. Samuel akavela ngezulwini ngasho makazange thandaza baba Jesu nje inezo zaba wathi nje makube kuwe nakubonke kabala Nkosi. Ngicabanga ukuthi mina mfuthu bishop elikhulu lo mama wayesefike lapho ukuthi yazi esithela namaqiniso noNkulunkulu ngoba kunamaqiniso engwaziyo noNkulunkulu awaziyo. Ngakho lesixoxe namaqiniso uNkulunkulu awaziyo. Inkinga lana uNkulunkulu noma engasho kodwa sengiyayibona inkinga ukuthi inkinga lapha emhlabeni sikhona ke inkinga lapha emhlabeni. Njobe senibona kakhulu nje nakuselo ulaka lokusizinto sekubulaka lokuthamanga abasekho. Njengoba senibona kanjena usiyamdinga uSamuel lapha emsamo. Kodwa lapho uSamuel uzokhamba kuphi na? Awuma konke ngoba yena uSamuel ukhona kodwa hawo isitabo sokuqala uSamuel asikho. Bese mama ngifuna nje ulethe isixazululo nje kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uSamuel kufanele ngabe indaba yakhe sikhulunyiwe. Ngakho benzothi ningayikho ngabonga Nkosi. Ningayikhuluma indaba kaSamuel nami ngoba ngiyabona ukuthi ingaba isixazululo kulento edinga ukulungiswa lapha endlini. Mangathi lo mama uthi uNkulunkulu wena indodana. Yebo. Mina uNkulunkulu nesibelethe indodana nayo. So ke phone uNkulunkulu yini singaxoxi. Wena uNkulunkulu ngini indodana into esibelethweni kimi. Uyasho mama lo mama zawathele kimi. Uthi izothi nayisifile. Mabona igama lento. Khona izinto ezizode zakho. Kodwa ezize kuwe uzoyibuyisela kumnikazi wakho. Nomthetho lazo zizozela kwena ukuthi usisela ngazo kodwa kuzona zakho. Kodwa uzothola isibusiso mama. Uthi awuyothi la izafiki. Hayi. Mina ngiyobuyisela mama endlini yakho. Usho mama lo. Athi la ngokufika kaNkulunkulu. Ngakufuna ukwenza idalula. Fika izinto la mina uNkulunkulu ngizuba yena ikho. Ngizoyibuyisela endlini yakho. Hayi. Siyabona. Yebo. Ngabonga Nkosi. Amen. Ngabonga ivangeli. Amen. Obile ngalo mama. Uyazi lo mama lona ngiyisona lena. Lo uzomhlupha nabantu uzothatha lento. Ngabonga igama leNkosi. Uyazi ngiyamsola mina lo mama lona.
wathi lo mama lona noma inkosi udumisakani lo mama ngalahlaleto lento ayivusi ngoba thobisa ukuthi sifikile wazi ukuthi usakhona umntwana angizokulinda zevele sengicala namhlanje ukuthi ngidumise haleluya siyabonga ngibonge igama lenkosi asimazi ukuhlupheka thina emlandweni singene njengamakholwa ekhonza uNkulunkulu ahlupheka kakhulu amen asivimbe lento ongena thina emlandweni usakholwa kakhulu usahlupheka kakhulu yeah amen ashuze izwe asigwebe lento ezosiveza emlandweni thina sakholwa kakhulu kodwa sahlupheka kakhulu ihlanganaphi lento yokukholwa kwethu kakhulu nenhlupho enkulu kanti ukukholwa kusho ukuthi ngihlupheke hey siyabonga ikethapi lento na ayikethi bantu abasibhalela iculo noma ngigqoka amanikiniki ngoba kunomuntu owakwaSwaki umhlola bobo kababhalwa amaculo wathi ayagqoka amanikiniki babonke igama lenkosi wathi amanikini uzwagqoka la embona amanikiza useyogqoka ngapha hayi ngicabanga ku-right yena ngeke sengibone lento ukuthi nginikizele ngapha ngiyofika nini hayibo nginikizele hayi siyazala awazukuhamba wodwa amanikiniki azoza nazo zonke into ey'nikezelayo uzophila impilo yamanikiniki ngoba uzobhabhathisa amanikini wathi noma mawagqoka amanikini wasesohlangana lengubo ngayo bantwana igama lenkosi siyazolozalana bantwana igama lenkosi singayibhabhathisi ngikobule bazalwane sisala kumoya ukuthi mhlawumbe khona kumzalwane into ayiqonda ukuyisho engaqondene nathi eyayiqondene naye ngalesa sikhathi sathatha into yomuntu sayenze yethu ngiyawuza umhlabeleli ngibusisa makhosikazi amahle namagqoka amanikiniki uvele waqoqa konke amanikini awani iprojekti wayibona noma nginikizela nginjini akunani nakunikizelela inkosi akuna nkosi edinga ukunikizelelwa lana bazalwane ithi inkosi zikhona izinto zonganikezeli uthi wenizonikezela ngekhaya wema-ke uJesu yes wayala ukuba ilethwe kuye nezozalana mina ngizoyala bazana noma ngizoyena noma ngizocelela ukuthi sondela kuye uJesu khona kunjalo sezabazalana wathi uJesu futhi isisondele yes wayibuza wathi ufuna ukuba ngikwenzeleni na ngayifika kuJesu ilethwa abantu uJesu asokhuluma into zabantu ukukhuluma nami le ngicela ke siqonde nje isimo sakho ufuna kwenzeleni ungabona njalo hayi sezabazalana ufuna njalo bazalana ungaliyeki ithuba lokusho into izwi lenkosi elinikile ungethisho ngaleso sikhathi leso hayi bazalana uyasike lapho kudinga isixoxe ngalento yokuthandaza umthandazo wayicela yazi kwesinye isikhathi isitha silesi Kristu semthandazweni uzuphela umthandazo uma yisho ukuthi esileyo noma babambelela kuyona nezozalana uthina ukucabanga ukuthi kabi khona into engingayisho eyenze uyabona uJesu ufuna ukuba ngikwenzeleni isizwe lenkosi kuse kube balokho anilaqile kuze kube kanti kuze kube njalo ngoba nithi njani nicela kanjani nicela kabi sezona sana uJesu ufuna ukuba ngenze njani akasho uJesu ukuthi ufuna ngithi abantu abakwenzeleni wena ufuna ukuba mina nje ingathi uJesu uthi usungimisile phela endleleni yami
ngidlula ubumisela kusho nje intoni la okumiseleke ngoba ubonile bengidlula sangihloniphile kumisa kwakho ufuna ngikwenzeleni hayi sozana ufuna kwenzelani ufuna ngikwenzeleni uthini lo baba la ufuna ukuba ngikwenzeleni na yes yathi Nkosi ukuba ngibone uyabona lento ayisho uJesu engaze isho kwabanye abantu kwabanye abantu bayinto befike bethi ngikwenzeleni ithi ngingiphuza namhlanje ithi ngiphenduka kodwa nangabe ifika kuJesu yasho okuyikhona khona ukuthi inkoni efuna uJesu nezena khona wathi nayifika kuJesu kuba uJesu nawufika bazalwane akumele ufike angazweke kanjani akumele ufike kuJesu uthi kuyasiza ukuthi uzobeka kanjani chabo akusho ngiyasiza noma kulula yini ufuna kuba ngikwenzeleni ithini kumbuthi yathi Nkosi ukuba ngibone Nkosi ukuba ngenze njani bona ngifuna ukwenza njani Nkosi ngipha amehlo ngikha uJesu wathi kuyo bona ukukhona kwakho ukusindisile uyabona lento yokubona akuyena uJesu owa initiate yokubona uye owathi ufuna ukubona wasethi uJesu ubona nezozana uJesu umnika lokhu yena kushiwo kuye uyena othe ucela ukubona wasethi uJesu enzenjani bona ngeke sithathe bazalwane ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu akaphendulanga wathini hayi mhlawumbe nje ukuthi uNkulunkulu uphendula abanye wena akaphendula ngeke sithathe ukuthi khumbula kahle nami khumbuze phela sekakuthi ngikambe njengoba uswaba ukublackmail nje uJesu umphende ngamabani akaphendula wathini kuye esengaphenduli nje ngoba kufika indoda lana ibona ithi nje uma ngibona uthini uJesu bona yebo zalana akasho uJesu uthi ngizokurefera abantu abazokubonisa abantu uthi uJesu njengoba uthi wena nje ufuna ukubona bona sezona bazalana akukho kushawa akukho kuthandazelwa akukho ntoni uthi nje phela bazalwane abantu bake exercise ama-right abo besensini yaseEden lapho nabanye bayikhulumela noNkulunkulu ebuza weNkulunkulu belinjani lana namhlanje abantu bokuqala ethi uNkulunkulu hayi phela belingeke lishise kakhulu abantu bonke abantu ngawuthi ningi into abayenza yabona bangaphili impilo ka-serious kakhulu lapha lithi uNkulunkulu ayebavakashela njalo ngokuphola kwela kuzoxoxwa lapho yeke awubazalwane ukwenza umuntu noNkulunkulu kathi nesitha siyabona bajabula kanjena bephambi kaNkulunkulu wabo izoyigada lento yabo yokushintsha ingane phambi kaNkulunkulu siqedwe futhi lesemngenisa kwakho uJesu wathi kuyo bona yes ukukhona kwakho kukusindisile manaka bona ukukholwa kabani uyabona le ingathi yonke lento eyenzekela le ndoda isuka kule ndoda bona ukukholwa kwakho ukwenze njani kusindisile bona ikuphi lokukholwa ilokhu kumisa uJesu edlule phela bazalwane baningi abantu bakumisa uJesu ukuhamba nabantu bebheke eMawusi bexoxa indaba zabo abajoyina ohambeni lwabo bexoxa izifike indaba naye uJesu abajoyina endabeni
ungakutholiswa ongayazi indaba enkulu kangaka kanti ngesikhathi behamba nabo uJesu uvula amehlo abo kanti ngoba kuya ngokuthi amehlo akho avuleka useduze kangakanani naye ngesikhathi ehamba nabo wayelokhu wavula kancane amehlo nabeyofika kujeni yabo avuleka athi amehlo pha bazothi ngeke asamdede esesivula amehlo siyomthatha phi mhlawumbe engaphinde esenzele ezinye inkinga base behlala nathi ngoba ilanga seliyasho hlala nathi ngoba ilanga seliyasho akekho la ongebe yilento afuna ukuba yiyo phambi kaNkulunkulu uyazi lezi insuku bazalwane isitha sisishayisa ngovala bonke umuntu uyabona nje nangabe kunento engahle ngithi igodla zobumnyama zibhizi ziya-exercise kulezi insuku into zokusabisa ukube nje nawufaka njena siyazi bazalwane ungazi ucishe izihlobo uthi ngicela nibhale lokho in case ngicela nibhale izinto kuyosala kwenzekala ngoba kunento nje okuvalo usathane acala nje bantu esiphilisa impilo yasekwesabeni ningisabi mina ngithi zonke ona khona bakho awufiki kuye ubuyele emuva ngabona akwenzeki nasela khona into afuna siyibona khona ukubona afuna sifinyelele khona ngoba kuyiphutha onamehlo usondele kuya abantu abangenamehlo ufisa ukuthi sibone intombi ofuna ukuyibona kuye na intombi ofuna ukuyibona uthomunye waseduke esephila iminyaka engaphezulu ka 8 years uthi awukosasa ukubuyisa ngokuthola incebo yakho ngoba amehlo amabonile sisa yakho intombi ofuna ukuyibona sifana mehlo Baba wethu ongcwele nomyeni wethu Jesu Kristu sicela Nkosi ukuma la kodwa Nkosi umsebenzi wakho ukuvula amehlo wona ongami uqhubeke noma sesicambalele sesiphumule ingamiswi into yokuboniswa kwethu usimemelelana Nkosi kulezi insuku sonke uNkulunkulu wethu ongcwele siyaxolisa ukuthi ke sibuyele emuva sesibona impela seqhamuka kakhulu Baba siyabonga egameni likaJesu siyabonga uNkulunkulu waphakade iqiniso ke uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi asikwazi ukubala wena Nkosi ungasibheki ngokuba wethu lana wena Nkosi uyabhekana kuya ukuthi Nkosi memeza siniphi uNkulunkulu nangabe wezwa iphuphutha engabonini kwayo kangakanani thina Nkosi siyinxusela Nkosi njengoba belana nje abantwana bakho kunomemezo loya analo naloya analo naloya analo akuthe kumemezeni kwabo Nkosi
befumane lokho abakumemezelayo ebusuku noma intoni abayimemeza enhliziyweni zabo. uNkulunkulu ongcwele ngiyakhuleka kakhulu kuba semaphakathini baphendule njengogama ukumemeza kwabo. uNkulunkulu akangabikho Nkosi noyedwa ozophuma la esememezini angazi ukuthola ngememezelo. Bonke uNkulunkulu wethu ongcwele funda ukumemeza kwenhliziyo zabo. Funda ukumemeza kwenhliziyo zabo Baba. Uthi lokho ukumemeza ubanike Nkosi okuyisona satha besimemezela. Udumo Nkosi sibuyisela kuwe ebusuku ngenxa kaJesu Kristu Nkosi yethu. Amen.